bubagrani mwktwi. Awo ta kwlai sithwng chini bubagrani imang. Tini mwkthang wng sithwng. Naile Songram, naile Mahasongram. Tipra ha bubagra ki, Tipra ha bubagra ki. Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya ki. Long live! Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra. Long live! Bubagra ke. Bubagra ke. Bubagra ke. Bubagra yapharmani bisingtwi tei risa yapharmani bisingtwi khlai panda swkang lai thanglai tongo. Tai haino hai chini sub-zonal risa yapharwi bono haino borom rwnai tai chini sir Osidam Riyang. Bono haino district president, bono bachanani bagwi koinai. Tai haino hai Gomoti district ni zonal. Haino hai chini madam no haino chairman Mwchang Surjo Basi Molsom no bo haino. Teliamurani Mwchang Ranjit Kumar Debbarma. YTF District President. YTF District President. Yapharwi tei khum yapharwi borom rwnani bagwi. Haino hai khum yapharmani bisingtwi borom rwnai tongo. Tai haino hai Khowai Zonal Development Committee ni member Sir Manik Debbarma no haino hai. District bai block ni post tongnai rok no. Ayuk rigani. Omni Kaipeng. Bumung rok tei khuliya, khata di bai di. Jotono sini bai kha, kwbangma borok no norok thani bumung sabo, sabo, sabo. Borok sai khwnari bai kha. 9 tarikh o program wngnai oro joining program khaijaknai hinwi chini block president chini kaka Subhas Debbarma borom gwnang bo ano samani yagulono, ang phainai, ang phai mano hwnwi samani yagulono chini program belai kheno tabuk program kwbang. Khoroksa EM ni kaisa kaisa salo political program, government program romwi tinta charta program chwng ma khaio. Tini ani Koilasohor ni charta VC o, charta VC o program tongmani, ani guest house bo booking tongmani Koilasohor ni circuit house o. Phiyaba tini program tongo hwnwi ang miyano Jampui Hill ni Phullung side ni 2ta somoyo ang aro nongkhorwi phaimani health camp khaite khaite miya horni 10:30ta somoyo Khumulwng ni ani quarter phai sokaio, tini ni o norokni o program o phai manjak phainani bagwi. Even ang Koilasohor ni ani program no cancel khaiwi aro ani doctor khoroksa, GDA khoroknwi, borokno kabui phaikha, borok aro tini khana tei 10 din, sal tham romwi chini Tiprasa rok je jagao bising waisa phano thangya doctor, waisa phano thangwi naijakya Tipra Motha ageni chini leader rok bai, chini haphang rok bai, abo hai para rogo thangwi tabuk borok health camp khaiwi sanitizer, mask borok yapharlai tongo ani doctor, Doctor Pinky Debbarma thangjak aro. Hingke tini norok ani khorang khwnanai rok, hai phano ani khorang khwnanai rok no ang nok riya rok hiya, chini takhuk okra Sindhu Kumar, Sindhu Kumar hai. Kwbangma hachalo no chini khorang khwnai tongo, ang saimano bazaro joto jon tongnai joto no chini khorang khwnai tongo mic ni khorang ni bisingtwi. Takhuk tei bukhuk song. Age rogo khe chwng sao CPM rogo mai soba khai khe CPM rok wnglai lang khwa. Congress rok khai khe Congress rok wnglai lang khwa. O khai khe chwng beng nai lai. Tabo kintu Tipra Motha phaimani yagulo, Bubagra phaimani yagulo, o hai panda khaima, khainai rokno, khaima rokno kintu kebo beng nai kwrwi kha. Khuk hamya sanai kwrwi kha. Tamo hwnkhe chini Tipra Motha chwng Mothano political party hinwi chwng chongya. Bubagra bo Maharaja si chini. Bharat borso ni constitution ni joto ni se kuchuk president, Rashtrapati ni se phano kuchuk ni ason se. Chini oro Tripura haste ni joto ni se constitution ni joto ni se kuchugo tongnai, Raj Bhavan o tongnai, Rajyapal ni se phano kuchuk ni borom se. Monarchy system o hwnkhe, rajtantro o hwnkhe, bo se joto ni se chini borom gwnang. Japan, London, United Kingdom, tabuk phano borok bo abai kheno borom manwi tongo, sorkari babe borom manwi tongkho. Ditiyo rajtantro, je rajtantro 184 jon rajarok kwrwngwi thangyawi raja chai phaimani wngkha chini bubagrarok, chini Manikya dynasty. Chini o bubagra se tabo rajniti o ongkhorwi ma phaio. 70 bosor Tiprasarok rajniti khlaimani yagulobo o ha kwmai thango. O Tiprasarok kusupjago. Tini bo tamni bagwi gairengo bukchao tongna nang? Tini bo ang kaisa oro bachai kok sao. Twidu amchaini Thum kamio 14 poribar chini Reang dophani takhukrok thwikhe thwi thang siton. Tai kiphilliya, thumono tongnai, sorkarni mungsa dabi daba maya hwnwi thangnairok. Bisi phrom thangwi borokno je manmani ang thangwi chubaio borokno. Kombol chubaio, ri chum chubaio, borokno je manmani chubao takhuk tei bukhuk song. Tabukbo chwng lama kasui bui butharjago. Tabukbo chini manthai chwng maya, chini manthaino chwng bahai khe maya hwnkha khe details khe sanani nango. Bui chongo, Tipra Motha ADC o phaikha. Chini jotono mansinai, tabo jotono pungnai chakri mansinai, ha mansinai, dabi dawa mansinai, jotono mansinai hai hwnwi. Buko ta noni Tipra Motha phaikha bwle aro tabo pun nadi, waksa bwsa nadi, toksa bwsa nadi. BAC chairman rok block o achuklai toksa rok waksa rok baklaio. Chwng ageno kok sajak takhuk tei bukhuk song. Tipra Motha bubagrani dol, chwng ADC haphango phai phano norokno chwng bebak ri mangla. Chwng phai phano norok muchungma hai chakri, norok muchungma hai norokni scheme jotono chwng ri mangla. Phiyaba bubagra thaisingo ang samani, rajtantroni jotoni se kotor, bo sitabo ongkhorwi chwngno thansa wngdi, thansa wngdi hinwi thansa khaiwi INPT ni phaikha, TSP ni phaikha, TPF ni phaikha, CPM ni phaikha, IPFT ni phaikha, jotoni phai tabo Tipra Motha o thansa. Chwng tabo thansa Tipra Motha o. Tabo bo bubagra, bubagra miya sari horobo ano phone khaio. Nwng bason narwk phano, nwng kok sa phano, kono mothano, kono bektino attack ta khaidi, jotono kobok di. Ang bo o kokno sana muchungo, IPFT hini khai tongnairok, CPM, GMP hini khai tongnairok, Madam Patal Kanya ni TPF ni khai tongnairok, chwng jotono tabuk bubagra sao last fight. Last fight mane tamo ba? Paithakni choba. Paithakni choba chwng tamoni bagwi nang? Bophoro nang, nwng bophoro muchuk, nwng bophoro yoksinai, abo nini thani se. Nwng muchuk khe khwnano mano. Chini o Tiprasa rok thansa hwnkhe chwng khwnano mano. Nini thani se norok thansa wngna de, wngya de. Aboni bagwi bubagra sao, phaidi tabo thansa wnglai sina IPFT ni borokno bahaino. Tabo chini Madam Patal Kanya no bo sai tong, nwng bo phai sidi. Phaidi tabuk le chwng thansa wnglai phil sino, tabuk bo tini bo sai tongo bo. GMP ni borok no bo sai tongo, norok phaidi, norok bo tabuk no thansa wng phai sidi hinwi. Phaibaidi chwng, ang ani chairman ni achok thaina nangya, Tiprasa rok thansa wngkha hwnkhe ani chairman ni achok thaibo ang yakarwi rinai hinwi Maharaja tini sai tongo. Tamoni bagwi, tamoni bagwi thansa wngnani nang chwng tabuk, abo se chwng bujilaiya. A chini takhuk okra Meval Kumar Jamatia song. Aswk o Tipra, chwngbo Tipraland tabo sano, chwng tai Greater Tipraland sano. Tipraland, Tipraland hwnwi sanwi phaimani. Tabuk hwnkhe Tipraland se ma saniya BJP bai National Party bai trak khe hwnkhe kwbangwi tonijakha. Chini takhuk Biswaketu Debbarma MLA, IPFT chajakya wngwi chwng bai yakarwi phaikha. Tubu tikhlai raiya. Nwng okhar thangsini bohiskar se khai raiya nani. Tamoni kiri tong. Tini jodi nwng Tipraland nango hwnkhe khe, tini BJP bai yakarwi phaidi. Chini borom gwnang NC Debbarma, chini borom gwnang Mevar Kumar Jamatia, laibuma create khai ridi Tripura hasteo. Chwng Greater Tipraland nango, Tipraland nango de. Tipra Motha 100% norokno chwng kwbagwi nanai, motom sui nanai, chini Mothao chwng borom ri naharnai, tini BJP ni yakarwi phaidi, chwng bai phaidi jotono. Norokni jotono achukthai yakarwi phaidi, chwng tabuk o kok sai tongo. Chwng abo simi buya, chwng borokno sao, norok Delhi o thangnai ni 14 tarigo, chini 1200 jona Tipra Mothani warriors rok chini bukhuk rok thanglai tongo Delhi o. Norok bo thangnai hinkhe sadi. IPFT ni khorokbwswk thangwi tong Delhi o. Press ni bwskango bachai sidi. Chwng sao, chwng bai tongmungno norok Delhi o thangnani joint movement khainani hinkhe BJP bai yakarwi phaidi. Phaidi, rang kwrwi hinkhe 200 jona thangnani rang kwrwi hinkhe chwng tai kaisa train book khainai, norokno bo twlangwi thangnai chwng. Chini kaisa train full tabuk chini bara najak. Jodi norok omo hai khe dopha hodani bagwi i kwbwi kwbwi no samung tang jela hinkhe tai kaisa rail chwng book khainai, Maharajani rangni obab kwrwi. O chini rajani rangni obab kwrwi. Hamjakmani thansani obabni bagwi se chwng aswk, aswk dinni chwng swkrupjagwi tongo. Aswk dinni chwng kwlai tongo. Takhuk tei bukhuk song. Chwng madam Patal Kanya bo sao. Alada alada wngwi thangwi lab kwrwi madam. Je mani wnglaikha. Election ni age bo chwng chini madam Patal Kanya no chwng chini Mothao narwknani bagwi onek ang personally Madam Kobita Jamatia, ang personally bubagra chwng onek chakri olaikha. Chini CM Purno Chandra Jamatia, bo nije saka, "Bai, ang Killani achukthai yakarwi risuano, nwng oro phano bacha sidi. Nwng nini oro phano bacha risi, to phano ang yakarwi rwano." Maharaja khud saka, Takarjalani achukthai ang yakarwi rinai, Patal nwng aro bacha ridi, nini prarthino. Hai phano bo Borjung, Wakinagar, Borjung Nagar sanmani chwng bono ri manliya. Chini aro already declare wngjakni bagwi. Kisisani bagwi chwng taglai thangmani. Forget that. Tol thangni abono. Phaidi. Thansa khe choba khainani phaidi. Chwng bektigoto kebono personal chwng attack khainani thangya. Takhuk tei bukhuk song. Chini bisingo, chini bisingo kwbangmani tongo. Post no hamjago, rang no hamjago, Mothani bumung no durnam khaio, contractor no rang sano, ha? Building tangnai no rang sano, dogan rinai no rang sano, neta rok no rang sano, sikri sokra khaio. Obo hai hingke na dopha no hamjaknai, na Tipraland no hamjaknai, na Greater Tipraland no hamjaknai. Borokno bo ang koina muchungo, tabuk jora ya, jora phainai, jotoni bagwino bubagra a jorani bagwi nasing tongo. Tabuk Tipraland, Greater Tipraland mankhe tabuk nai, taisini chini borom gwnang Teliamura District President Ranjit Kumar Debbarma bo sai thangkha. Boni, bo khoroksa oro chini bwskango ang bono tini twi phaimani. MDC Rabindra Debbarma, MDC Ganesh Debbarma tini phaina tongmani bobo phai manliya. Chini MDC oroni ang phaio Sodagar Koloi bo phaina tongo, bobo phai manliya. Sahoro nwng bo da phai maya, nwng bo da Jampui hino tongkho hwnwi buya swng haiya ang miya oron sokphaikha. Ang twi phaikha ani warriors, ang vote bachaman jagani. Yang tongo borom gwnang Ranjit Kumar Debbarma, chini Tipra haste o, TU, TU bai, bo khoroksa chini bwskango achukjak, bono swngdi. Problem tamo chini o Tripura hasteni, bo tini oro achukjak. jani ya nwng Tipra Motha khlai hwnwi. Tabo se jora tei Tipra Motha kebono chwng deny khaiya kho. Bo IPFT thangthun, CPM thangthun, bo BJP ni wngwi Tiprasa wngwi tibidi ADC o thangwi ani thani signature ridi hinwi sanwi kha khe chwng tabuk porjonto ang le kebono na khaiya kho. Block committee, block o mana khaiya kha. Tongma lailiya ble borok. Block ni chairman song no, aphuru block ni chairman song tamni bagwi Tipra Mothani adong ni nwng bono soriya hwnwi no borok aphuru daga choparong phuru 1 mas jail khatwi phaio. Chini takhuk Ashok Debbarma 1 mas boni bagwi yaphang khorop di. Chini o Tipra, Greater Tipraland sanwi Tiprasa rokni manthaino sanwi tabuk phano se 1 mas bo jail se habwi phaikho. Mungsa si chwng tamo manlaiya kho. Post, achukthai, rang, chakri sanani chini tabo joraya. Jora tamo chwng permanent chini constitution ni kaisa solution. Constitution ni solution abo maya sak nini le mungsa wngya. Nini jagani bo haino kagoj kwrwi wngnai, nini tongthai kwrwi wngnai, nini everything mungsa chini tabo tamoni tongba. 70 bosor chwng khlai phaikha, chini tabo tamo tong. Norok uansugwi naidi, oro GMP khainai. O GMP khai je age oro neta wngwi thangnai, MDC wngwi thangnai, MLA wngwi thangnai rokni history tabo thangwi swngwi di. Jaga boro paijak tong, nok bwswk tong, kheto bwswk tong, rubber bagan bwswk tong. Ang aswk personal attack thangna muchuya. Bektigoto chimini hamwi mano, ang bo tabo Greater Tipraland sanya hwnkhe, Tipraland sanya hwnkhe, ang MDC wngkha, EM wngkha, ang beton bata manwi thangnai, ang buino kebo nailiya hwnkhe abo ani personal. Ano attack khai mano. Ang norok dopha hodani bagwi kok rwjak. O Tripura hasteni borokni bagwi kok rwjak bubagrani logi logi. Bubagra je jaga kok sao, bubagrano o kokno khwnanai, bubagrani chobao chwng choba khainai. Oboni bagwi chwng tabuk ongkhari phaio takhuk tei bukhuk song. Kisisa rangni bagwi, kisisa achukthaini bagwi, ego, ego, ang tongmungno Tiprasarok bubagra sama hai, Tiprasarok tongmungno sao hwnkhe, IPFT, TPF, Ganamukti Parishad, jotono thansa wngna soi Komol Koloi jodi EM ni ongkhar kha hwnkhe, soi hwnkhe, abo bo ang soio. Bubagra hai ang bo ani soio. Phaidi jotono thansa wngnai, norok jodi wngnani muchung khe ani jagao by election phano ang bacharwi rwnai phaidi. Tong phano norok thansa wngdi.